Copyright. And how is the PF, Honorable Lusambo? Is it dead? Is it getting stronger? Iyo PF ine tapali ningalanda ni mwebo ba Misheki nebumba lyenu lya majournalist benu lya kulya background kya mukumfwa PF nga epo ili nangu tapali elo nangu tamwile kamyaka kabeni ku ZNBC mukekale fye bonse aba government bakulanda kutali PF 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 ntimaishwa kwene ichi chintu chili nomweo because ichafwa tabachilumbula ichafwa balachilaba ichituntulu echo balumbula. So kamna mitumati mumfwe ku ZNBC Radio 1 Radio 2 Radio 4 TV 1 TV 2 ngala mpofe kuli fye PF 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 nichimwaishiwa ati chichintu chituntulu tachafwa PF tetifwe PF ofo tetifwile PF te pate ya muntu PF ni pate ya bantu bamwikala chichalo muno mu Zambia. Na iwe wine Misheki nga wafwaya kwisa joina PF Mwengu. Mwengu nga wafwaya kwisa joina PF because PF ni pate yabe bantu bonse muno chalo cha Zambia. Ero napa tufikire ifi nsala yingire mu chalo. PF kabili we believe in pro poor programs. So bonse bala bali nensala muno mu chalo ukwakwisa uwingapwisha ensala eyo ni PF. And why is PF still a factor after all, despite being rejected by over a million votes? Your colleagues got 2.8 million votes, and you're saying it's still a fact? Ba Misheki, ndamwalolesha ko twafuma from 1964 mwalimu na bakawundo batekera kino kyalo bakabayisa abapoka ekyalo kuli ba Chiluba 1991 ero babapokera ekyalo mu 1991 aba mu UNIP balisa fuma kwisa joina MMD because balisa ishwati ikyalo nomba kyaya mu minwe y'abantu abasuma ba MMD ero bachiluba batekere ba mwana wasa na ba RP up to 2011 ba PF balisa wina ba MMD ba MMD balisa fuma bamo babapera na bu minister bamo babachita appoint mu ma diplomatic positions bafuma okufuma balisa ku PF okumona ati ba PF nabakwata vision isuma ya kutekera mu kino kyalo elo ba PF balushile mu 2021 kuli ba UPND na pano ndelanda tapali abantu abafuma mu PF okuya mu UPND because balishiba abantu kwe bati ni mistake ya pangiki ama structures yesu yonse in 156 constituencies they are very intact. Even in places where you're losing by-elections. Even in places where we are losing by-elections. Ba Misheki nali mu government ama by-elections okuba winner nofo balusa fyali kwata ama factors aye. Ukuwina by-election, that is not a sign of popularity. That is not a sign of popularity. You can lose the by-election, but you can win the by-election and lose the general election. You can lose the by-election and win the general election. Namulaibukisha twaliwinina ama by-election ku Northwestern Province, twaliwina ama by-election ku Western Province, twalisawina ama by-election na ku Southern Province. General election twalisalusa. So winning a by-election, that is not a yardstick for a politician to use that ngana win up a by-election nka win a general election, you know? So if we ba PF ama structures yali very intact kufikira fye ku Central Committee, very intact, and our job is to tell the people of Zambia and nchito yesu nayanguka. Instead ifwe tube abena Zambia ebaletwe banomba ifwe twalingira okuba abena Zambia, can you compare and contrast? But abena Zambia abene ebaletweba ati imwe ikataneni, aba nabafilwa. Compare and contrast. Can you compare and contrast yourself, Honorable Sam? Yes. Me, I can. Give us a contrast. Twashile dollar pa 15 kwacha, lero dollar ilebutukila mu 20 kwacha. Twashile fuel pa 17 kwacha, lero fuel ni 30 kwacha. Zambians are missing the PF. Teineyo wakulanda, imwe bamisheki mwalikwata enchito iyo yakulanda na bena Zambia. Nga mwaya mu market fyapa, mwalaba myebe ati nga ni PF ino nshita nga natushitisha, nga natuya namukungula na fimbi. Nomba apa ni nsala yeka. So amaZambians abene nabamona efilechitika muno muchalo chesu cha Zambia, nabamona. So takwaba aba PF abaya ku UPND, ala napang'andako twalangala kuchichere akale. What about the defections we've been seeing lately on TV? They are just fake defection. Mukalamba wandi minister wako papeutaile kulufwanya maluda bayaumako n'abantu bachita organize yonse ntulange fyati natukwata defection. Nalemwewo mukalamba wandi Matambo nzele ama defection watemwa yabufi mwaleyamona ku kabushi alechita ama defection, defection, defection. Baisafumamo na 6 pin bali 49,804, government okufumamo na 6 pin. Ninshi mwashwa defection, they were staged defections. So apa tufikile, bamisheki na bena Zambia, abena Zambia nabachenjera sana, bamisheki. Inero na kumyesu kuchichere kulya pakuya mukuangala pang'anda, nolo baleisa banesu mukuangala pang'anda, ninshi baishi bati pamyawo bomani nabepika enkoko, twalalyako supu naife. Bushe ba PF finshi bengakumbwa mu UPND? Finshi bengakumbwamu? Pantu abene ba UPND bali nensala, bali nensala yakababa. Maybe they are disciplined, they don't want to dip into the coffers. Takwaba okwikata The mu coffers. accusations that the PF was dipping in Takwaba. public coffers, Takwaba okwikata mu macoffers the money which was ya being flaunted. Takwaba okwikata ku, takwaba omuntu ingekata endalama sha kyalo. Indalama sha kyalo, it's audited money. Indalama sha kyalo abekata bali kumanina pana Matambo omukalambo wandi pala tete ekatepo endalama sha kyalo, alakwata ndenshita nanani chance alafunya kusera kukata endalama sha kyalo. Takwaba politician wikata endalama sha kyalo, okay? Where were you getting the money? Ifwe I remember you brought in, is it 200,000 Mwengo to Teko Market? Yes. The other time you came. Where are you getting the money? Ifwe twalikwete na nomba natukwata ama well wishers. You still have money? A lot. Natukwata endalama, natukwata ama well wishers abo abaletwafwa ebachili baletwafwa na nomba. Baletweba, okay, tn bombeni, tn bombeni, which is normal. Na ba UPND balikwata ama well wishers. Nomba ba UPND bwafya akaso, okay, akaso ekaba number one. That's a blanket accusation. It's not a blanket. Inetangala na ba UPND, mwachati ba UPND ne banandi from parliament, banandi ne bonse fye ba UPND. Ndabeba nokubeba njeremere Kenya akaso tefite chimulingire okulasunga ba youth benu mule basunga. So nichi ningasungira so ba youth benu pantu ba youth yomo bapemena ni muli ifwe from our MPs, muli ba DC, muli ba mayor, muli ba minister, emo bapemena ama youth, emo bapemena ama cadres. Nomba ba minister bali nakaso, ba mayor bali nakaso, ba MP bali nakaso. Nomba ba ama party structures balabomba shani? Balabomba shani? Ni mu Africa muno twaba nga walya aka sweet, akakulya takachepa, ifichepa fyakufwala. I'm sure they have heard that Nda message. Walya ka sweet iwe mabeta, walya ka sweet mabeta, waperako ba youth bobe, waperako na ba district chairman bobe, waperako na ba constituency chairman bobe. So pakuti na bena balebomba, baleposa kwa mano. Mwalishiba ati ama politics tatufola, tuta volunteer fwebene ati ine naipela newa chibiliti ndefo okubombela abena Zambia, ni service tupera kuchalo. So iwewe leader nga wakwata amaboko wayengisha, napo walabomba shani? So problem yakwata ba UPND kaso. Tekweba ati tabafimona, tabakwata ma well-wishers. Balikwata ma well-wishers. Nomba fye akaso tabafwaya ukupela the next person so that the next person apelako the third person. Away from issues to do with the UPND, Honorable Sambo, let's concentrate on issues to do with the opposition PF. And very soon we're going to be dwelling into key national issues. PF was supposed to have a convention next month. Correct me, you sit on the central committee of the PF. What is happening? Why this abrupt change? What is happening in the PF? We are told that you have deferred your convention because consultations have started. Under sessions, the narrative is that consultations have started with ECL. Maybe it's coming back in 2026. You are a member of the central committee. Your take on that one, sir? Natotela mukwai ba Misheki. Ifwe nga ba PF twalikwata program yesu. Ero program twakwata yesu te program ya government, ni program ya chipani chesu cha PF. PF is a democratic party. We elect our leaders through the convention. That's how we have been doing things, and that's what we want to do. Uko tulecita apa, Mishe, natusuminishanya ifwe nga ba central committee kwebati tiye tulolekesheko pali constitution ya party. Why not the president, which is very, very cardinal for any political grouping? President ifwe twalikwata, president wa party twalikwata. Acting president. Yo, president wa party twalikwata ni Edgar Lungu o twasalile o twaile convention. Term yakwe Edgar Lungu ikapwa mu 20, if I'm not mistaken, 2026 or so. Just there, maybe you're bringing him No, in wait, politics. No, You're no, bringing we are him not in bringing politics. him in politics. We are not bringing him in politics. Tatulebaleta na ma politics. He has told If the nation that he's off politics He's now. off politics, but He's a statesman. He's a president of our party. Just That's repeat why. that you are reaffirming that he's still the president of the PF. Yes, that's why we talk what the acting president. Not president wa party wa Lungu. Don't you feel that is at variance with the law? No. Actively Which law? now, Which law? actively now, he's in politics in essence. Takwaba law ilanda ati nga uli mu active politics what takwaba. Balungu twali basala ifwe as a president wa PF. And as a member of the central And as a committee, member of Central Committee. repeat that. Yes, twali basala. Repeat that. He is He's the president of the party. Okay. It's come from you, Honorable Sir. Which is very true. He is the president of PF. And That's why- you get the counsel and the guidance of central committee from That's you. why we will be going ku convention mukusala replacement waba Edgar Lungu. Tatuleya mukusala replacement waba Given Lubindawe. Tuleya mukusala replacement waba Edgar Lungu ku convention. And you are still getting counsel from him. Ba President Edgar Chagwa Lungu is a PF member. Tulaya mukukwata counsel kufuma kuli bena. He is a PF member, former president of the Republic of Zambia. Okay? So mu PF twakwata fe president umo Edgar Lungu. He is the president. Why is he of not PF. relinquishing the He presidency? can't relinquish the presidency until he goes through the process, and the process is convention. His benefits will be cut, maybe. No, ba president eti bafumepo fyati nafifumapo ine elo bashashana nishi mwaba confusion mu party. Nishi mwaba confusion. We have a process mu party. Elo party yesu ife yalikwata order, te party ili ati yakwangala fyati ya muntu mwa yalikwata order nabena ba president Lungu bali. Since he's the president, do we see him getting down to the grassroots to do some visitations? No, ba president Lungu nga twa convention bakesa you come and you the one who's going to handle the mantle to the next president. There won't be of PF. surprises at the convention. Which surprises? Maybe he's too interested. No. If you are interested, if you tapali. If ilipo apa, first tukule twaishiba that the president wa PF ni Edgar Lungu. That is first. Second, tukule twaishiba that Given Lubinda is the acting president. Third, tukule twaishiba that we'll be going to convention to elect a replacement yaba Edgar Lungu. A convention of And the convention still hangs in the balance. No, the convention is not it's not in the balance because We have the committee, we have subcommittees who are looking into the issue to do with the constitution, the issue to do with the convention. So, I am a subcommittee ya BDI. They'll be bringing reports to the main body. And we'll be talking. We'll be talking. Okay? But I know that we'll be going to the convention and we'll be going to elect a new office bearers. Suppose you go to the convention and President Lungu says, after all, I'm eligible to qualify to run for another term, and he tells that to the Central Committee and the general membership, are you going to allow him? The most important thing what we know ba Misheki tukaya convention. Uko tuleya convention. Ilo convention tuleya mukusala replacement waba President Lungu. But as we speak, apanjike so pano President wa PF ni President Edgar Lungu. Some of your members are complaining that there's no intra-party democracy because they have been allowed to pay. They are paying about 200 kwacha, 200,000 kwacha per candidate. They have been campaigning after campaigning. All of a sudden, a decision is made without consulting the people. Which The decision? Convention is deferred. No, the convention is not deferred. The convention, when the last NEC meeting, the discussion on the convention, the discussion on the constitution, everything is moving very well. Tapali ukanshilepo convention. Tapali. LPF, we respect democracy and we respect the rule of law and we respect the constitution of this country. Fast Zambia. Forward into 2026, your chances of bouncing back? Ama chances ba Misheki ayo abapene nsonga twati tulandika tokese ntochiteko ka friendly tubaluso bubi sana baposi ba Hakainde Hichilema ububi sana ububi sana. Against what aggregate, sir? Ilya nangu 1 to 20 ububi sana tapali nga bavotera nani okay na nayo wine fite tubavotera tapali because ifintu ofo twafishire nafo filipo apa nafipusana sana. The UPND is repairing the mess supposedly left by the PF. Nachiraumfwa ka munandi Tabo Kawana, my good friend twaina nkwe mu MMD. Ero Tabo tekanya boy tewo UPND bale kukonta ule mbafu bale kuleta mu firing range de kaba UPND abena balelanda iwe niwe MDC we basapota sana because obaka mwena mo bubini weba boy Tabo nalifishe fuma politics of fyaba iwe bafye fyo fine fye technocrat as director He's doing a fine job. He's not doing the fine job. He's doing things overboard because some of the things which he's doing, that is not his responsibility. Let him just confine himself in that particular ministry. Have you seen his terms And of reference? Ine mtabo munandi. Ine tabo munandi ndo no kulanda tulalanda. He's not my enemy. Tulalanda demo bano kumatiwa file kefi. Kuchita continue na party yenu MDC na ba president wenu ba mtata. Nikabale ba UPND abene abalelanda. Okay? Lelo nga twatwiye nangufe opinion poll. Mukapangeko opinion poll tina sponsor ine mwanje beto kipibike ni mwenda rameshi. Tupange opinion poll. Kuno kwine kumufurira. Bakaulusa balya landslide losing. Because abantu nabamona ifintu ifichitike. Fuel from 17 to 30. That is 100% increment. 100% increment. Mealie meal. Bali twebele ifwe. Ati bakabwesha obunga pali 50 kwacha. Nofo batwebele, nofo twaishiba. Okay? Nabapene ofo twishiba tubunga bufile bwaisa pali 50 kwacha. Whether they like it or not. Ubunga bufile bwaisa pali 50 kwacha. Fuel bali twebele ati ikabwera. Whether they like it or not. Not fika tilalanda tabo ati kubasungu nga yanina kwisa fyanina. So file nina fye muri bena. Muba nabo tafyale nina. File nina fye muri bena muba nabo tafyale nina. Okay? So ifwe fuel tufile yabwera pala pene po batwebe. Ati bakala chitisha fuel below 10 kwacha. Upo tulefwaya kabwene. Imiti mufipatala tuleshifwaya. Tuleshifwaya imiti mu fipatala, amalaiti tuleyafwaya, ifyo batulaile fyonse tulefifwaya. Ifwe tatwapokepo justification ili yonse kuli ba UPND, not ba president, not ba vice president, not any member of UPND. They have no justification. Balishile pa podium apo baishile, tapali wabatumine, baituntubwile beka, baisa pa podium. Aya masaka mulepoka ya fertilizer, ifwe tukalamipela 88, tukalashitisha fertilizer pali 250 kwacha. Tapali wabatumine. Nani wabatumine? Tapali. Bene batubila tubunga 50 kwacha. Balitweba bakateka balesa na kapamela ka saladi, baleimya aka ka saladi, tamwakabye ututuma saladi, utu saladi mukalashita umutengo uwanaka. Ilelo ba Misheki, nga ni nebo, ifi fintu chimuna muchupo. Governance is family affair. Governance tekuba bosi kwati ni company, ah ah. So, social media is awash with messages saying even if fuel is going to reach 100 kwacha, we are happy to have peace than what we had in 10 years. Abalelanda abo ni ba UPND bale batuma. Ifwe tulenda bamisheki, ifwe tulenda panshi. Ama GX twakwete balitupoka, ama flag twakwete balitupoka. Tatwenda mweyakoni, ifwe twenda tumonana na bantu one on one. Uyo abalanda ife ni ba UPND. Ba president balilanda pali ati fuel 30 kwacha or PF back. Abantu balibe ba president ati ifwe tulefwaya PF back because to PF tayari tushisha fuel 30 kwacha, indalama mu PF omoshali. Abantu baebele ba president ati ba PF tekwati twali bapatira, tabalebomba awe. Ba PF chaishile bepaisha kufeni cadreism, efyo balebeba ba It was. president, yes. You abo saw it, balebeba. But you never did anything to arrest the situation. No, we did. We did a lot of things. President Edgar Chagwa Lungu, he was at many fora discouraging cadreism. But President Edgar Lungu balelanda. Balelanda lyonse balungu. Balelanda. Tetu babepesha no kubabepesha balungu. Ukupona twaponene mu 2021. It was our fault, not the people And of Zambia you saw fault. The loss, Honorable Sam. We saw the loss. Me, I'm a born again Christian. Okay? After the elections. No. Me, I received Jesus as my personal savior in 1997. And I've been attending You predicted the service. Loss of the PF? Me, I have dreams, ma, ba, Mishek. It's not that I'm joking. And wherever I'm You are doing serious, Honorable Sam. Yes, when I'm doing something, me, I seek the face of God. And you saw it in a dream. In the dream, I saw that we are losing. You are cabinet minister, you didn't share it with President Lungu. That's the latest. No, I can't share everything with President Lungu. I will share with my team. I'll share with my team that my dream was like this. And what dreams are you having lately? The dreams which I'm having lately, we know that Zambia shall be saved. Going forward, Prophet Osama, going forward, abena Zambia bafwile bafuma muli ubu busha bayingila. And that's the vision you have had. Ubu busha bamisheki. You have seen that vision. It is in plain black and white. Busha obutwayingira. Teti bamisheki mwemulefile okusapota babulusheno abali kumusha abaleyipusha fye pali 500 kwacha, mufile okubasapota ninshimailo mwalebasapota nabonaula sana ama relationship ba UPND balemona nomba ifwe kwati tuli bakaso natukwata endalama but tulefwafe kubafu abantu, but ninshi chachine tatukwete because indalama tamuli mukyalo muno. So going forward, ba Mishek, ikyalo kino kifwire fye twakipoka n'okukibika mu maboko omwo kyali n'amaboko kyali mu maboko yali very safe. There's a message here saying, Fimba Upoke, Honorable Sam. Ehe, fimbo poke teifwe tulepoka, bena Zambia abalepoka pantu abena Zambia tabakwete fyakulya mumayanda, balapoka, balafwa. Abena Zambia tabakwete emiti mu fipatala, abena Zambia tabakwete enchito, balapoka. 30,000 teachers? Yo, ifyo teti ifyo tingalalanda. You have not seen those jobs. Awo bamishekte tulingalalanda kwefyo tefyo twingala. It was 30,000 teachers. We trained more than 30,000. We trained more than 30,000. And you left over 100,000 jobless teachers. Very good. We trained more than 30,000 teachers. We started infrastructure in the education sector to prepare the landing for these 100,000 teachers. We were doing side by side. We were training them and we were building infrastructure so that immediately we finish training these people, we start giving them the working stations. Go to Kaputa, go to Masai. You would have done it before the elections, Honorable Sam. No, development is a process. It only took your colleagues 2 months, Which colleagues? UPND, after They getting trained. power, They trained those people. they gave them the jobs. They Baba Misheki. Ba UPND bachita baishilesanga amasukulu twalikula n'abaana twali batrainesha kale nafyo bachitile fye pali balya twatraineshe baisabula kuba banono, okay, tiye ntumingishe mu infrastructure muba Why was it bakula. Difficult for the PF? It was not difficult. We had a plan. Ifo twalikwete plan. Nga mwalemona the working plan is seventh National Development Plan. Mwalimo nefyo twatantike mu seventh National Development Plan. Ifo tatubuka fye bamisheke ati twabuka fye ati fyo natulonda. Twabuka fye no. As we plan, we have, up to now in the opposition, we do plan. Okay? That's why it will be very easy for us to get back power from the UPND back to PF. Getting back power from the UPND, there's a message saying, are you still interested in the presidency of the PF, Honorable Sambo? I'm still interested in the president of the republic. Under the PF. The vehicle can be any vehicle, but my interest is the interest to become the You have been Republican given an president. Opportunity, but you are not amongst the presidential hopefuls in the PF. The opportunity is still there. The list is still open. We are not yet. Any surprises gone from you at one point? The convention is not yet done. We will still have for so many days prior to the convention, and anything can happen. This takes now, let's get into national issues. Mwengo, I know the listeners out there are eager to go through and ask those important questions to Honorable Lusambo. But before we open the phone lines, let's talk about the economy on the Copper Belt. How is the economy on the Copper Belt? Yonse nga naisa kuno Copper Belt ndalila bamisheke. You know, I was the minister for this province. I was moving from one town to another. I visited all the constituencies in Copperbelt Province. I interacted with the contractors, the investors, and the workers themselves. Fyo tulemona nomba fya bulanda bamisheke fya bulanda obulanda obukulu. Copper Belt naifwa. Copper Belt ero ba president tabakwata plan ya Copper Belt. Nga balikwete plan ya Copper Belt nga twaimwenene pali Mopani na KCM. Talking about Mopani and KCM, those on the other side who accuse the PF no of mismanaging Mopani. Look at the deal. Twachitile. Look Ifwe at deal the ifwe Glencore ifwe ZCCM baba deal. ifwe ba misheke. Do you say that deal was plausible, Honorable The Lusambo? deal was okay. Selling copper at $2,900 per ton Ifwe deal when the metal prices is over $7,000? In that transaction, yes, tunaba Mopani, we were supposed to be reviewing that transaction. You were the copper belt minister. Get into the details No, of that deal. The Copper Belt, when I was minister for Copper Belt Province, Bamishek, Mufulira was smiling, Chingola was smiling, Chililabombwe was smiling, Kitwe was smiling, including the other towns like Ndola, because we have contractors from Ndola, from Masaiti, from Mpongwe, from Lufwanyama, from Kalulushi, operating in these mining companies. And they were celebrating. There's a Because message there, Mango, there saying is no- Bashimani twafwa kunsara. Ah, pasona abafwa kunsala bashimani. You explain, maybe they Eno are saying it's the bashimani PF which created the problem. No. Ipusheni bashimani. Balya bonse ama labor movement balya, elo ndefwaya ukubakumanyapo balya bantu banandi balya aba union ba mu mines muno mu Copper Belt, bonse balya banandi. Twalelanda first, twambile pali KCM. KCM is not Edgar Lungu uwalandile twisale KCM. You left KCM in a mess? No, I'm coming to KCM. KCM ba Mishek yali saonaika. Balya ba Vedanta bati tabalechita invest in mining. Bambile okushitisha fishimbi fya pa mugodi panshi, bambile okushitisha scrap metal pamulu pa surface, lead yonse bashitisha mu plant, bamba okushita concentrate ku Congo, ukwisa mukuichita refine pali ilya plant yabo pali. Bamba okulwa n'abaana besu, ama brothers and sisters kukapisha kulya kuma slag dumps kulya, balefwa balesenda filya ifiko, baya nomba mukufipanga copper, pantu tabakwete capacity ya kuchita reinvest mu nani, mu mining ya Konkola. They want to come back with $1 billion. Are you supporting that? Ah, babufi na ulya kabuswe nakwata fye fitumbuwa mukanwa. So bachingola bachilila bombwe mu kabuswe. Kabuswe ali district chairman wandi. Elyo twalelanda pali Vedanta, nishitalafuma mu PF, ni PF ulya te UPND. Twalelanda na nkwalya nokunjelwa kwebati ba minister Vedanta tapali, baleonaula fye ichalo, lekeni fye baleteko fye umuntu umbi. Bachilila bombwe na bachingola e bapangile decision, baisa na ku airport kuti nkuchita petition ba president. Ba president bachita consult ama union leaders, ama union leaders ba supporter ama residents baku Chingola nchilila bombwe. Baposi basana nshikwete ine option, because ifi fintu vya bantu teine, it's up to the people of Zambia. Elo bamwebele ulya ninshi twalikwata ama meeting ayengi nangwe, ifwe atwebele $2 billion, ifwe atwebele agawa ku South Africa, aisa na ku nani, ku Lusaka, ayeba babosi fimo fine. Ine agawa arrange that mwana wandi, because I was very young by the time I was minister for Copper Belt and Lusaka. Arranged mwana wandi, my son, I want to turn the fortunes of Chililabombwe and Chingola. Apo arrange baine. After a meeting na maboss, aisa pamoja. Na twikala, we're having lunch. Arrange bati twalapanga Copper Belt, Chililabombwe and Chingola. Endalama shalais. Ulyo muntu tete achite invest mu Zambia. Namucho tete achite invest mu Zambia. Tabomfyapo endalama shakwe okuchita efintu muno mu Zambia. What then is your advice to the UPND government The UPND as government they thread with the Vedanta? Ba UPND government bali aba, first of all, ba bakabuswe babacheckinge mukanwa n'abakwata efitumbuwa mukanwa, because bakabuswe apene balelanda ati Vedanta nalo twali ku parliament. You are using metaphors, but I'm meant to believe that you are making an accusation against Honorable Kabuswe. Ine kabuswe Those are apa legal issues, Honorable Sam. Yeah, they are not legal issues. Ula Anakwata munandi efitumbua mukanwa. Nakwata efitumbuwa mukanwa, because opo ali omunandi fye apa nalo twali ku parliament. Alenjera ati, "Bowman, over my dead body, over my dead body, Vedanta teti ise kuchingola na kuchilira bombwe," because kabuswe alishiba efishinka pali Chingola na Chilira Bombwe concerning What's the literal translation of what you have said so that listeners can understand? Nabakwata efitumbua mukanwa. Yo fitumbua mukanwa vi bakwete bakabuswe, because we muntu nga wamyanga shuga ero wakuba ati tuka kwino kuti wamutuka. And you're able to prove that? Yes. If you challenge you in the courts of law. Ali nje bomwine kabila ati over his dead body, nomba tafwa opo ali. Nomba Vedanta balaisa shani, balaisa shani? Ninshi yalalenga ati bese ba Vedanta baliletele obuchushi mu Chingola, mu Chilila Bombwe bali abantu. Elo ba President Edgar Lungu baishile bula nomba uli ali liquidator Milingo ukuya ku KCM. Was that the point now when PF made KCM the cash cow? No, ndamwaya kuchingola na kutilila bumakamya bati milingo aliyamba okutufolesha aba suppliers and contractors, nama salaries aliyamba okubafolesha. Why? Because KCM now with the liquidator yamba okupangako ifintu ifili meaningful. Nomba inshita fyalecitikira ninshi kwali ba investor bali aba investor ba UPND nga balefwaya okwipaya amaZambians mo bakamubwesha Vidanta. Nomba Vidanta nangu bamubwesha takekaleka okuchingula na kuchira bombe, tabakasumini abantu kabili bakasuminina pesa We abantu. featured Chingola Chiraombwe residents a fortnight ago, and they are so eager to see Vedanta. Bali balipila abo tebakweba fyati bakuchingola na mano yabo na kuchilila bombwe na mano yabo baisalanga tulefo okumona Vedanta. Okay, finish off what? If you are against Vedanta coming back, who should run KCM? We have a lot of companies which can come and take over KCM. Ifolo twali mu government twalikwete ama companies from Canada abalefa okusanga kuchita take over KCM and many other companies, including our own NFCA, nabena baisa showing an interest ya mu KCM. Okay, ifwe tulefwaya abantu abakesa mukulaninga KCM, abakesa panga difference. Ba bali abavidanta bala tapali ulyofu ashita ilya mine, ashitile ilya mine pa pepa, elo bamulipilisha nempiya aisalanda doke nalalipila eshimpiya namwishe empiya osho alipile okushafumine kuli kopa yesu ile aleya pa mashipi bamulipile empiya afunyapo aisamilipila ifintu fye ulya tashita nokushita mine ili chimo nokweba ati balitukuluka ilya mine. Balitukuluka ilya mine because nga mwamona kopa yali pa You are mashipi. insulting the intelligence of those who inked that deal, Honorable Sam. That was ilya deal ilyanda kuikonka. It was a very useless deal. You are in government, why didn't you follow it to the latter? Ifwe tuwa in the, like ineso ndalira sana pali konkola KCM. We can't do that, such a thing. We can't. Ilya deal ilya, ilya deal ilya kopomo yali mu ma plant ya KCM, imbi yali pa mashipi ile asendele fe stock uli nokuyashitisha nokwisa tuletere impi ishi yesu impiya osho watuletere. From that time tashitishapo, taletapo machinery kuchilila bombwe, taletapo machinery ku Chingola. Ask Chipoka. Chipoka is a Chingola resident and We Chipoka featured him earlier on and he said he was fired at KCM. He was fired at KCM. That doesn't matter. Okumutamfya ku KCM nokuishiba ifishinka fya pa KCM ero nokuti bamutamfishe Chipoka ngami sidondolwela sana limbi alelanda pafyo ba Vidanta baletite ifintu ifishalondolweke. Okay, Chipoka was PF. Chipoka became UPND on the voting day. Chipoka became UPND on the voting day. Kabuswe became UPND on the voting day. Those are pure PF. Nga mwave umulopa mwava chitaso umulopa. Kabuswe ni PF. Chipoka ni PF. Chipoka ishiyesera fe panono. Aya kuli ba cousins, ba ma cousins besu aba PF ba NDC. Okay? Because ba NDC ni ba PF. Okay? So Chipoka ali ishibe fikitika kuchingola. Okay? Kuno kuchingola, so constituency iliko fye ile peme ya ba UPND tapali yonse ama constituency naye muleti mabyeta kuti awina kuno kumufrira akawinina pesa. Don't bring him in this discussion. Awine ndiye muleta muni politician ulya ero munandi mwache wandiwe. Mwengu, the Huh? phone lines are open. Do we have kuti any awinina messages? pesa. Yes, Do we have any messages We do before? have overwhelming text messages. If I